Kuyezetsa HIV kwa abambo. Chief, mwabweratu ndi moto. Munali kuti? Amwene, sinalipo amwene. Bwanja amwene. Ngine sinalipo. Nakayezesa HIV amwene, andipeza nayo. Oh. Koma basi ndilipo. Wanasweka background pachamenda dudala chikopa se. Ndipo watonesadi. Runda, atangu ndiyeza magazi ndipeza ndi HIV. Namba kumwa mayala vi. Ndi mmene ndikumwera madondomeko apa chifake mukundiona choncha amwene. Komano ndidiro kudziwa mmene mtumwa komuliri. Chief, tonse tikalakhani maganizo ngati inuyo. Bwiza HIV isakufa. Mmene mwandiuzilamu, nanenso ndikayezese basi. Mnyamata wozitsata amayenera adziwe mmene mthupi mwake muliri. Utengawo akukupatsilani ndi abungwe la Malawi National Association of the Deaf MANAD. Mugwirizana ndi mabungwe a eKitabu ndi National AIDS Commission NAC. Ndi thandizo lochokera ku boma la America kudzera ku bungwe la PEPFAR.